Og hvað er byggjur þú? 6, 4, 6. Ok, 6. Langið þig í arinn eld eða mjúkan loðdýra feld svo þér verði aldrei aftur kall Strútsfjaðrir og styrjur hrók stjörnur hrapp og viðvarann Þú ert ekki bara að skella þeim smá sumafrí upp í bústa? Það er ekki mikið en vonandi er að nó Það bara gengur ekki að vera hérna út á palli að bera sig Þetta alveg vangifin Eftir vantar vin í laun Vengtinga að búa á laun Eða sjóðeist Enginn var strókkast í dag. Það er ekki mikið, en vonandi er það nóg. Ég þekki hann ekki neitt, kynntur sem síðustu viku. Ef þú getur stofnað nýja fjölskyldu með þessum manni, þá geti ég að svo við tjálta sko. Vonandi er það nóg. Vonandi er það nóg. Húkurinn minn!